sunglawi tukmi kan phak bal rih lomi a liam lio cu amah mi caan sunglawi tak a kan cotertu kan Pathian min thangṭha ko seh. Tuzan i Pathian bia kan i hrawm dingmi hi Pathian nih ai tinhmi program ngan bik vawlei ah a phuannak si. Tuzan i Pathian bia hi na fian a si ahcun Pathian he tonnak lam ah kan theih awk tlakin Pathian nih a kan pekmi bia si. A ngai kho, thei kho, a phuang kho dingin caan ṭha Bawipa nih a kan pek caah kan Pathian min thangṭha ko seh. I zaangfah tein Heb Zekhariah a ngan 12 nan van kau ta lai. Zekhariah a ngan 12. Zekhariah cu Biakam Hlun ah khan a um i Malakhi pawng te ah khan si lai. Zekhariah Zekhariah ti zong ti khawh si. Zekhariah 12 pahra in nan hmuh ahcun zaangfah tein thinlung dihlak in kha Bible caang te kha kan van rel ta hna lai. Kan dihlak kan van rel lai. Unau vialte hna, hihi Bible caang hi Zekhariah nih Bawi Jesuh Khrih a rak thih lai i a hnak an chunh lai i zumtu thinlung ah thlarau nih a langhter laimi bia kha a phuanmi si. Cucaah hi kong Bible kan rel tikah hin Pathian mi a si lomi hna caah cun Bawipa nih thlarau in chinchiahnak a pek lomi hna caah cun vailamtahnak phungbia cu hruhnak phung a si. Khamh liomi hna caah cun Pathian ṭhawnnak hmual a si. Hihi Zion ah innkil lung pakhat ka chiah i cu innkil lung ah cun Zion nih innkil lung ah an ril a ti bantukin mah Zion hi innkil lung cu si. Mah hihi na zumh ti lo si ahcun zumh awk dang kan ngei ti lo. Mah hi kan zumh ti lo ahcun caan dang zong um kho ti lo. Cucaah cun tuzan caan ah mi hi phuan in a um laimi le theih in a um laimi hi minung program a si lo Bawipa program a si. Kan chim duh ruangah kan chim zong a si lo i kan chim kho ruang zong ah si loin chim loin um awk a ṭhalomi caan bak kha a si. Cucaah na theih in a fian ve hrimhrim i zumhnak lung zum lomi zaangfah ca zumhnak lung a pek hna tiah la phuah thiamtu pa nih ti bantukin zumhnak lung Bawipa nih in pe ko seh. Hallelujah. Tun thiang hi bia hi ka chim cang lai caah Satan a ṭhawng ngai ngai lai. Mitkuh a ra kho. A biapimi zawnte ka chim lio ah zunchuah a ra kho. Cun khuadang ruahter a ra kho. Ka rul ka zultau. Kan ralpa khuachia nih kan cung i a ceumi ceunak kha hmu loin a kan umter. Korin kuat hnih ngan pali hme pali chungah cun khuachia nih hin a ceumi kha hmu loin a kan umter ee a ti. Cucu a sullam cu thi ceu cu khi ceu khi si lo i hi Pathian bia ceunak kha si. Cu ceu cu hmu loin umter ai zuammi cu kan ralpa Satan a si. Cucaah hmuh khawh theih khawh nai zuam hrimhrim lai. Kha van ka zul ta rih u. Pathian nih zeitluk in dah a kan dawt hi ruat hmanh u. A kan dawtnak kha a ngan tuk caah Pathian fa tiah ti kan si. Pathian fa ti lawng hmanh si loin a si in kan si hrimhrim. Cu ruangah cun vawlei nih a kan hngalh lonak cu si. Kuatkhatnak Johan a ngan pathum a hme pakhat in pahnih ah pathum ah na rel lai na hmuh lai. Kuatkhatnak Johan a ngan pathum me pakhat in na rel ahcun na hmuh lai. Zei ruang ah dah Pathian nih a kan dawt? Zei ruang ah dah Fapa a kan pek? Kanmah ca hin uifa te le arfa te zong pek a phu lo lio ah Pathian nih a fapa pek hi zeidah zei ko dah a san? Zei ruangah dah Pathian nih a kan dawt? Zei ruangah a kan dawt? Ha? Fiang tein chim tu, zei ruang dah a kan dawt? Sie? Pathian nih a kan dawt hi na kalnak paoh ah na chim khawh dingmi cu zei ruang dah Pathian nih a kan dawt tiah cun a kut chuak kan si, amah mui loin sermi kan si, amah bantuk tein sermi kan si, amah he lo amah bantuk in a sermi thlarau a ngeimi kan si, amah mui lo tein ser a kut chuak bak kan si caah hin Pathian a kan dawt tuk. He nan fale tete hi nan daw hna ma? Ha? Maka nan fale hi pakhat hrawng inn bengh piak hna ning law, inn chuih piak hna ning law, taza cuai phu se si lo mei. Hi hi fale hi an mui zong chia pa ko cu hi zi ai dawh sasai lo mi zong si pa ko hi. He oi chi le dola in in phaisa har ah he do oi chi dong la ting zakhat in zuar ah nan siang lai maw? Nan siang maw? Aho man nan siang lai lo. Sinain Bible nih zeiti? Ka zul u. Hnuk ding lio. Nan dihlak in hnuk ding lio fa kha a nu nih a philh hnga maw? A nu nih cun a philh zong a philh kho men. Asinain kei nih cun kan philh lai lo. A chim duhmi cu nu nih hnuk ding lio fa a dawtnak nak khin Bawipa nih an dawt deuh. Na hnuk a ding cuahmah mi na fa ka thin, ka dawt, fahniang na ti lengmang mi fa na dawtmi khi a fakmi khi hei ruat law. Na ngaih an chiatter tikah na lung vialte a kuai dih khi hei ruat ve law. Na duhning um lo tikah na ngaih a chiat tuk khi hei ruat ve law. Mah khi khi na dawtnak nakin Pathian nih an dawtnak a ngan deuh. Cu dawtnak kong cu tuzan hi kan chim dingmi si. Khuaruahhar Pathian dawtnak. Hi khuaruahhar hi a um hrimhrim i zeicahtiah cun vawlei hi a khuaruahhar tuk. Vawlei mi nih an ruah tikah an khuaruahhar tuk caah hin kanmah zong nih kan ruah tikah khuaruahhar a si caah hin wonderful khuaruahhar a si hrimhrim caah khuaruahhar Pathian dawtnak ka zaangfahnak tein nan cauk ah nan suai ve ahcun zei huaha zong khi nan chuahpi theng lai lo i nan cauk le nan bawlphe le nan Bible vialte kha nan pawng te khan chio chia ta u law nan nan thluak te khan ngai ko u i ka chim lai i mah hi Bible a um hlan ah um cangmi si Bible hlan um hlan ah um cangmi si na thluak chungah a um ahcun maka kha caan ah khin a ṭha deuh. Cucaah na Bible zong kau hlah, zei zong kau hlah, kau kan ti tikah na kau te lai i suai zong na thiam lai lo, na thiam zong ah khan na zoh ṭhan ti lem lai lo i cucaah cun hi te hi rak zoh ko si namuna ka suaimi si, tahchunhnak ka suaimi si, nan mitthlam ah cuang seh tiah. Mah hihi a nungmi Jerusalem a si. AD 30 le kum thum hrawnghrang i Jerusalem hi vawlei cungah hin a sunglawi taktak i hmunkip in Pathian biak ah an rat tawn i cu Pathian biaknak hmun a si i sual ngaihthiamnak kha Judah mi hna nih hika hin biakinn a um i cu biakinn ah cun sual ngaihthiamnak tuah ding an tuah i raithawinak temple ah khan sual raithawinak cu an tuah tawn. Kum khat ah voi khat Passover a um i Lanhtak puai um i cu Lanhtak puai ahcun Jerusalem hi a sunglawi taktak i Pathian nih arpi nih a fa a huh bantukin Jerusalem a huh lio a si. Ral zeihmanh a ngei lo i a nai taktak, a nuam taktak mi Jerusalem a voi hnihnak an remhmi a si. A voi khatnak cu Belshazzar siangpahrang nih bawi thongkhat he puai an tuah i Jerusalem temple i biakinn i sui hrai le ngun hrai khan zu a din caah Jerusalem pi cu an hrawh. Nebuchadnezzar siangpahrang nih a hrawh i kum 70 sal ah an tang i Nehemiah hruainak in mi Jerusalem hi an remh ṭhan i kotka 12 a um i van Jerusalem hmanthlak in an sakmi Jerusalem a si. Kotka 12 a um. Cu kutka cu tu kutka, ti luhnak kutka ti bantuk kutka 12 a um i aa dawhnak hi holh in chim khawh lomi Jerusalem kha a si. Khuathiang a si caah tihin Jerusalem cu mai hi Pilat zung a si. Rom cozah zung nganpi pakhat a si. Pine hmu timi Pilat anih cu siangpahrang a si lo, zung pakhat i rianṭuanmi pine hmu si. Mah hi Herod a inn a si. Herod timi cu mahika peng i a ummi Bawi Jesuh Khrih a rak chuahkehnak Galilee peng ummi Herod siangpahrang kum hnih tang ngakchia vialte a rak thattu pa a fapa kha ro ah a pek i Herod Antipas mah hihi a inn a si. Jerusalem ah inn a ngei. Cun amah a khua cu hika hin anih cu siangpahrang a si. Herod te chung khorkhar hi Herod, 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 Herod lawng te an sen dihlak in. Mah cu Herod te chung khorkhar hi Herod cu siangpahrang min a si i Herod lawng te an si. Cun Goliath kan timi zong kha Goliath te chung khorkhar kha an zapi tein Goliath an si ve. Mah kha bantuk kha min an rak i sak tawnmi kha si. Mah hi tlangbawi zung a si i tlangbawi Annas le Caiaphas hmunkhat te ah tlangbawi rian an ṭuan lio, tlangbawi ngan an ṭuan lio caan, an putu in tlangbawi ngan an ṭuan lio caan si. Hihi an litsat lio te si. Mah hi profet thlan a si. Bawi Jesuh Khrih kha profet ah an ruah i profet an ruah caah a sualnak hmu an hmuh i lung in an cheh ahcun mahika hin a thlan hi a um ve ding si. Jesuh cu a thlan um ma? Thlan um ma? Um lo. A thlan cu a um nain a thlan chungah a ruak um lo cu. Cun mah hihi Galilee peng kalnak cu si i meng 50 hlat. Meng 50 a hlat te ka ṭialnak hi ruang a nei. Sullam nan theih te lai. Mah hi Bethany, Bawi Jesuh Khrih van a kainak khua Bethany khua kha si. Olive tlangnak kha. A rat tik zongah mah ka hin a ra lai. Kanmah zong hi chum cungah cawi kan si lai i kan ṭum ṭhan tikah Olive tlang ah Jesuh nih a ke chiah lai caah khan Bawi Jesuh he ka hin kan ṭum ṭhan te lai i vawleicung pumpuluk hi Jerusalem Olive tlang in uk hram ai thok lai ti hi Bible nih a kan cawnpiak ning a si. Mai hi luruh tlang a si i luruh tlang timi luruh hmun timi hi Hebrew holh in Golgotha ti si. Hlah Bible hi Hebrew holh in Biakam Hlun cu ṭial a si caah Golgotha ti si mah kha luruh hmun ti sullam si. Kan hla hin kan Bible ah hin Calvary ti pakhat hmanh an hmu lai lo. Calvary khi Latin holh a si i hla an rak phuah tikah Golgotha timi kha Latin holh in Calvary an ti caah khan Calvary tlang kan tinak kha si. Jerusalem in falung pahnih a hlat i Jerusalem falung pahnih a hlat caah khan a naih te an hei zoh i fiang ririai tein catial zong hi a lang khomi naih te si. Amah hi uico le mifir zong an kal ngam lonak hmun a si i ṭih a nung taktak i Jerusalem ngakchia an ṭah tikah an ṭhih tawnnak tlang a si. Mah hihi Jerusalem an hrialnak si. Mifir le damiah hika hmun i an thah tikah Jerusalem khuathiang tanter kha an siang lo i hi bak ah hin Jerusalem an hrialter i cuka cun an thah tawn hna i kan Bawipa Jesuh Khrih kha mah ka hin kalpi ve hna selaw Khrihfa hi kan um hrim hrim lai lo. Zei ruangah? Zei ruangah? Mah ka hin kalpi hna selaw Khrihfa kan um lai lo. Zei ruangah tiah cun misual mi lawnglawng kha kalpi si. A sualnak an hmuh i degree an pekmi kha kan kalpi si. Kannih kan van a ṭhatnak cu kan Bawipa Jesuh kha cacawn ni le zan ah thla a cam kha a si i zahan zan ah khan a hmai ah ai hutmi cu hrai a si i a mitthlam ah a cuang pengmi cu a thisen hrai chungah khan a hmuh i maw ka pa hi hrai hi ka ṭhialpiak ko a ti. voihnih thla a cam i kan Pathian nih a let lo. U le nau vialte hna, kan Bawipa Jesuh zong thla a cammi dihlak Pathian nih a let ve lo. Nang zong thla na cam tikah Bawipa nih aan leh lo caan a um ve ko lai. Aan leh lo tikah na khuaruah har hlah. Bawi Jesuh nih a van cam i a thlacam ṭhanmi a pehmi cu ma cu bak cu a cam ko nain a van peh deuhmi ce ti dah tiah cun ka pa hi hrai hi ka ṭhial piak ko tiah kaan nawl. Asinain keimah duhnak bang si loin nangmah duhnak bang si ko seh a ti. Cule cangka Bawipa nih a thlacam a leh i vancungmi an rong ṭum i a thlanhripi thidor bantukin a tlami kha an ron hnawhpiak i an rong hramh e tiah Cathiang ah kan hmuh i e mah hihi pei ka pa nih a ka tinhpiakmi lam a si hi ta ka hrial kho ti lai lo hi a ti i a tho i zultu hna nih an ihtak i tho u law thlacam tuah u. Tisa nih cun thlarau nih cun a duh ngai nain tisa nih cun a ing kho lo mu. Tho law kan ral pawl an ra cang khi a ti. Mah hi tlangbawi zung hinin palek le ralkap palek le Farasi le Sadusi kha hmun khat ah an i kom cang i Bawi Jesuh tlaih awkah Judah Iskariot nih a rak hruai hna i a thlacamnak hmun cu a theih tawn caah Judah nih cun a van hruai hna an van panh i Bawi Jesuh zong cu hlan cu a zaam tawn nain cu zan cu zaam hin loin a ral lei panh in a kal i ahodah nan kawl a ti. Nazareth Jesuh. Nazareth Jesuh man nan kawl aw he u ka tlai u ti. A kut a van samh hin Johan caṭialtu pa nih cun an ṭih tuk i an ther i vawlei ah an tlu dih a ti. Vawlei ah an tlu a ti. Ziah Jesuh kan kawl nan ti si lo maw? Ziah nan ka ṭih e ka tlai hen u a ti. Cu lio caan te ah cun rawitu Judah Iskariot nih a hon hnamh i ka kawi mi fapa hi hnamh in maw na zuar ko lai? Mi fapa hi hnamh in maw na zuar ko lai? A ti i na rian cu lim ko kun a ti a hnamh i e tlaih khawh pei si ko hi ti an van tlaih lio ah khan Peter le a hawile nih cun nam an i lak i tlangbawi sin umpa hna kha pet phut an van sah i Peter nih cun Jesuh nih za kha vial kha za mah hi hna vialte thah awk le nawn awk ah hin ka vancungmi a au kho lo ti na ka ruah na nam kha kong ah sanh tlangbawi pa hna cu a benhpiak i Jesuh nih an rawi cuahmah lio le an thah cuahmah lio zongah hin a zaangfahnak a dong rih lomi Bawipa a si. Nang le kei cu si u selaw kan cawl len hnga ven zeitin te kan va um hnga cu theih si lo i Jesuh nih tlangbawipa hna pet ko i an tukmi cu a hna cu ai dawm i a hna um ti lo i Peter nih khatalei kha tuk chap zong a duh rih lai nain Peter na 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 zan na nam cu san a hna cu a lak i a van benh piak i thlantlang kan hawipa nih cun kei sila a ling tret in ka benh hnga ti bang a hna cu ṭha tein amah ning te cun a benh dawh tein a benh piak i original bantuk tein a benh piak i unau Jesuh kan rawi lio cuahmah zong ah hin mu kan tlin lonak tete a kan ngaithiamtu Bawipa a si peng ko hi. Kan rawi lio cuahmah zongah a kan damtertu Bawipa a si ko. Kan Pathian min thangṭha ko seh. Jesuh cu an hruai i hika hmun ah hin tlangbawi nih cun a bia an ceih. Ready tein an rak tuah ciami si. Zeidah sual kan pu lai an ti. Pathian ka si a ti an ti. Ziah nan Bible ah pei a bia a ngaimi cu Pathian ti a um kha. Ziah Pathian bia chim komi cu Pathian si ko lo maw? Anmah le anmah an van el tikah cun sual an phaw kho ti lo. Biakinn ni thum ah ka sak lai ti. A ṭhet maw sa maw? Sa hlah. Ani a rak chimmi cu biakinn a si lo amah pum kha si. A sual maw? Sual hlah. A sual lo zeiti tuah ding? Ha? Thlah ding. Anmah nih an tlaihtermi hna si. A sualnak kan an kawl le nih an hmu lo. Anmah Judah phung in a sualnak an kawl an hmu lo. A sualnak an hmu lo timi kha a fiang bakmi si. Sinain an thlah ma? Thlah lo. An thlah lo caah hin zeidah a ra a ra ti cun rel tu cross in a sullam cross ti cu aa kalh thlah ding a simi an thlah lo caah hin vailamtahnak voi khat a cawk cang. Voi thum a tlin a hau hrimhrim lai. Biakhiah ding ahcun voi thum tlin a hau lai. Vailamtahnak cross voi khat a cawk cang. Mah hihi le hihi cozah le biaknak an si. Farasi le cozah an si aa pehtlaimi an si lo. Ngunkhuai zong an pe lo. Ngunkhuai an pe lo ti tikah hi hna nih hin biaknak an si caah phundang tein an zoh hna. Hi hna zong an rianṭuannak hi report an pe ve lo. Sinain cozah he aa pehtlaimi biaknak a um i mah cucu biaknak cu Sadusi an si. Sadusi cu cozah nih a ti hmanh an piuhmi hna si. Mah kha hna kha an khawngsawng pa cu a min nan theih ngaimi si. Ho? Ho Sadusi khawngsawng cu miniam te thingkung par ah kaimi Oh, miniam te ti paoh khan nan lung fiang. Thingkung par ah kai ti khan nan lung a fiang. Mah kha Sadusi khawngsawng an leader a si. I a khun usi hmu a tuan pah khan Sadusi khawngsawng a tuan pah i cozah he ai pehtlaimi si. Cu ruangah cozah nih ngunkhuai kholhnak nawl an pekmi pa kha si. Makha pa kha. Sinain annih cu cozah he aa pehtlaimi si lo. Asinain mah hihi Jesuh Khrih hi pine zung bak ah myone zong kal lo bakin pine bak ah direct an kuat. Cucu lam a um bak lomi a si caah zeidah si hoi ti cun cross a si hoi. Pilate nih cun how to see it? Nazareth Jesuh a kong a theih balmi si. Mithi thawhter ti theih. Judah siangpahrang a si tiah a ti timi kha a theih. Cu tikah thi tein inn chungah a auh i how dan a si khoi ka nan rat a ti. Kei cu ka pennak hi vawlei ta hi a si lo. Vawlei ta hi siseh law vancungmi an cawl hnga i ralkap bu an cawl hnga. Kei ka pennak cu hi vawlei ta a si lo. Kei cu biatak chim awkah a rami ka si ee ti. Pilate nih cun biatak cu a si ti a chim ti lo. Jesuh nih a chim ti lonak ruang cu zeidah a chim ti lo tiah cun amah kha biatak a si caah a si. Amah Jesuh kha biatak a si, a hmai ah um ko kha a hngalh lo kha Jesuh nih a hrilhfiah duh lomi kha si, chim duh lomi kha si. Cu tikah cun Pilate nih cun hi pa hi ka thlah lai a ti. Lam pathum a kawl i pakhatnak lam cu Judah mi vialte hna Lanhtak puai ah thongtla kaan thlahpiak tawn hna bantuk khan thongtla ka thlah lai, thongtla ka thlah lai i Nazareth Jesuh hi ka luatter lai, ka thlah lai, nan duh maw ti. Judah mi nih an awreng chuak dihlak in vailam ah khenh ko, vailam ah khenh ko an ti. Jerusalem a rak lu lio i Hosanna, Hosanna tiah a aumi kha vailam ah khenh ko tiah an au ṭhan i thong a tlami Barabbas kha luat sen ti. Barabbas cu Jerusalem damiah thah awkah Calvary tlang i thah awkah an zuat. Barabbas cu an van auh i palek nih ca an van pek i Pilate ca pekmi cu he Barabbas an ti. E hong chuak an ti, ka thi cang lai ti ti a ruah lio ah na ka den dan na angki hruk ni inn ah ṭin an ti. He na ca hi an ti. Ca cu a rel i nangmah thihnak ai ah Nazareth Jesuh a thih caah nang cu na luat an ti ai. Kan Pathian min thangṭha ko seh. Barabbas kha a bia ceih lo bakin a luat. Barabbas nih a hmuhsakmi cu nangmah le keimah a kan hmuhsakmi si. A bia ceih lo tein Barabbas a luat bantukin tuzan ah hin na sual bia ceih lo tein Jesuh nih an luatter cang. Hallelujah. Na vailam put ding kha Jesuh nih a put cang caah nang vailam na ngei ti lo i mi luat na si. Jesuh min in thawng kan that. Vailam put awk na ngei ti lo tiah kan chim. Hallelujah. Sualnak man thihnak a simi Barabbas a sual man nih a in laimi vailamtahnak Jesuh nih a putpiak cang caah a luat bak ko. Sual man thihnak vailam a kan chawngtu Bawipa min thang ṭha ko seh. Kan luatnak vialte hi Bawipa nih sunparnak co ko seh. Sie Barabbas cu inn ah a ṭin a tuanbia an ṭialmi si Bible Bible a um lo. Ka nu innka rak ka hong tuah. Ei ka fa nihin cu na thi lai tiah kan ruah i pei. Kan lung a len tuk cu ka fa na thi lo maw a ti. Ei ka nu Nazareth Jesuh an timi a hngalh zong ka hngalh bal lomi pa nih dakaw ka vailam a ka chawn i kei cu na luat an ka ti cu ra tuah law ka ai ah a thimi pa Jesuh cu va zoh tuah u si an ti. An chung takhar in luruh tlang lei panh in an kal ve. Jesuh vailam hi a chun le tla ai pom an ti. Maw ka Bawipa, nangmah hi rak um hlah law cu mu. Nihin hi ka thih ni a si hnga, a ti. Barabbas cu lawmhnak mitthli he ṭah pah he Jesuh temhtuarnak cu a vailam pom bu tein ai hrawm i tuzan ah hin aw kan Bawipa Jesuh hi kan hmai ah tin tuah tuah ve hna selaw kan pom ve ṭheo lai ka zumh ko kei cu ka pom ve ko lai na pom ve lai ka zumh ko pom phu si Pilate nih lam pathum ai thimmi lakah pakhat cu a sung cang i lam hnih a tang. Oh, khuadei mi dah si? A bia van ceih van hlai karlak ah Galilee mi an van ti. Ah, Galilee mi si cun Galilee nih a pe bia ceih awk si cu. Galilee kuat hau ti. Galilee kuat hau. Galilee kuat ding kha caan ṭha ruah cang Pilate nih. Bawi Jesuh Khrih kha cacawn ni le zan ah an tlaih i Galilee peng ah kua hna selaw David siangpahrang a rak umnak Galilee peng ah khan rak kua hna selaw meng 50 a hlat i mawṭaw um lo vanlawng um lo rangleng in kalpi hau i ni hnih an rau lai. Cacawn ning ani an kalpi lai niruk ni an kir hau lai i Jesuh lanhtak tuufa cu cacawn ning a zan ah thah ding ning ani zan lei ah thah ding si caah Jesuh kha an that kho ti lo. Mah kha kha Pathian nih a theih caah Jerusalem eh Galilee ummi pa Herod siangpahrang pa kha herh ngei loin Jerusalem a tlawng ngelcel. Ka zulu. Herod cu herhmi nei loin Jerusalem a tlawng ngelcel. Ngelcel zei sullam? Ha? Aa tong sual. A van chiat ma si van that ma si kan thei lo. Aa tong sual. A tlawng ngelcel i mi nih an van chimh i Pilate Herod inn ah um ko ti si. Mah hi hna pahnih hi bawi an i cuhnak kha an i hua taktak, an i chawn duh lo. An i chawn duh lo i an i ral liopi si. Mah lio ahcun Pilate nih biaceih awkah Jesuh a van chat bak ahhin dawt hram an thok. Kan Pathian min thang ṭha ko seh. A sullam nan thei maw? Amen zong nan ti kho lo hi. Ka zul u. Jesuh cu aa ralmi hna remtertu bawi a si. Nihin vawlei na nun lio te ah hin Jesuh dawtnak ṭha te na theih ahcun huatmi na ngei ti lai lo. Huatmi na ngeih i rem lomi na ngeih ahcun na chungah Jesuh a bawi lo tinak si. Satan a bawi. Mi vialte dawt khawhnak le mi vialte zaangfah khawhnak nun a kan petu cu Thiang Thlarau lawnglawng a si. Hi hna pahnih a remtertu hi sui a si lo, ngun a si lo, Bawipa Jesuh a si. An i rem bak ti zut loin an i daw colh. Herod nih cun a zoh i Jesuh cu aa lawm ngai. Zeiruang ti a kong a rak theih cang i a pa nih ro ah a rak vuih cang i ka fapa kha na rong bawi na rong ṭuan lai i ka thih hnu ah bawi na ṭuan lai tikah Nazareth Jesuh a chuak la a chuak i siangpahrang a si lai an ti i a ngakchiat lio kum hnih tang ngakchia vialte ka thah dih nain Jesuh ka that kho lo na hmai a chuah ahcun na luatter ahcun na ṭhutdan an cuh lai ti mah ruangah khan Jesuh thah kha a duh tuk. Bia hal lengmang Jesuh nih ka khan chawn lo. Ka zul u. Daite um hi teinak a si. Nangmah nih phisin na timh poah ah hin Bawipa ai din. Nang nai dinh poah ah Bawipa nih phisin. Zumtu nun cu daitein teinak hmuh si. Mi nih bia ṭhalo lo an in puh lai, ningcang lo an in ti lai i cu lio ah dai tein na in tikah kha chungin thluachuah thar an petu Bawipa si. Nang cu in khawhmi hi dawkaw na ngeih hrim hrim lo cu. Dr. Van Ram Ung nih tette a khanmi ka lungtling tukmi cu an nu kha a va zai pah tawn rua nu kan ti cu. A va zai pah tawnmi kha si rua i anih kha a zai lomi si a timi cu nute kan nu vei mu na tha baat tuk lo ahcun zai lengmang ko mu keimah tu nih thluachuah hmu ko ning a ti. Mizai inn zong hi thluachuah hmuhnak si. Nu pawl nan ka fak fak in nan zai i ka lo te kan rak um ah hin thluachuah tu kha kanmah nih kan hmuh cu. Makhan a hngal lo cu. Kha Herod nih Jesuh cu a sualnak cu a kawl lengmang i a hmu ma? A hmu ma? A hmu lo. Herod nih ka sualnak a sualnak a hmu lo ti kha Bible ai ṭial bak. Ai ṭial caah amah minung a si, amah mine a si. A hmu lo zeiti tuah ding? Zeiti tuah ding? Thlah ding. A thlah ma? Thlah hrimhrim hlah. Ma cu ruang cun cross cu hei. Ma hi ka han a kuat ṭhan i Pilate nih cun e Herod nih a ka kuat ṭhan mu ka thlah hrimhrim lai ti a lungthin chungin thlah duh tuk i Judah mi hna cu mi zaangfah thiam an si. Biaknak minung an si caah annih cu an zaangfah te lai. Cucaah cun fung in ka tukter lai ti. Mah hika zawn ah hin lungtuang ṭhutdan bawi ṭhutdan um i lungtuang ṭhutdan macu kam ah cun misual pawl an hren tawnnak um i mai thir thir kual te um i ma cun lungtuang a pawng ah ṭhutdan lungtuang biaceihnak um ma cu cungah cun misual hremnak um i a kut pahnih tein an hren ti ni angki vialte an phoih dih. Saphawhri thlalang dip chungah an chia i a par a ruan thlaih i cu rua cun an tlaih i zinglei nazi riat hrawng ah fi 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 ralkap vialte lak i a ṭhawng bik lai ti an ruahmi kha an tukter i phi a van tuk ah hin a dihlak in ai ngerh dih. Thlalang dip nih a sek dih. A hnuh tikah cun a zaangtit vialte hi a cat dih. Unau, kan Bawipa Jesuh kha voikhat te hmanh a hram lo. Ka celh lo ee ti zong a ti lo. Ka ing kho lo ee ti zong a ti lo. Ralkap nih an huam chung an tuk i Cathiang Baibal cahlun kan zoh tikah misual cu voi 40 lawng tuk si lai tiah ai ṭial caah hin kan Bawi Jesuh hi tling khitkhet in voi 40 an tuk tiah hin zumh a si. A parh cikcek, a tung in an tuk, a phei in an tuk, a hma a pum hi hmaan a khat, a thi hi tlangtlang in vawlei a tlai. Jesuh a thihnak kong a ṭialtu pa nih hin zeitindah a nun hnga ti hi ka khuaruahhar a ti. Kha an tuknak bak khan thi ding a si i zei cu zeitindah a nun khawh rih ti hi khuaruahhar a si ti. A zaangtit vialte hi a cat dih. A thi hi a tla tuk hringhran i a umnak hi thi tili bak ah khan ai cang i. Unau, Jesuh hi tuk awk tlak sualnak pakhat te hmanh a nei lo. Tuk awk tlak sualnak ngei ma? A ngei ma? Jesuh tuk awk tlak sualnak a nei lo. Kaa khat te hmanh a hram lo. A hacang ai rial i misual mi nih an inn dingmi a tling lai lo a ti i a dongh tiang te in ko. Kan Bawipa min thangṭha ko seh. Ka zul tau. Sualnak pakhat te hmanh a tuah bal lo nain misual bantukin an hrem. An tuknak vual in damnak kan hmu i a inmi dantatnak in luatnak kan hmu. Tuzan ah Jesuh an tuknak vual kha kan damnak a si. Na dam cang tiah Jesuh min in thawng kan thanh. Hallelujah! Jesuh an tuknak vual ah khan kan dam cang. Nihin ah cancer, AIDS zawtnak phuntling, minung dam kho lomi zawtnak vialte Jesuh an tuknak vual ah khan kan dam cang. Na zum ahcun Jesuh puan ki na tong ah tongh hmanh ah damnak um i Jesuh an tuknak vual ah ka dam cang ti hi a zawmi vialte nih phuang law zumhnak in au law damnak na hmu ko lai. Kan Pathian min thangṭha ko seh. A dammi an tampi. Tette khan cawk lo an tampi. Lairam zong ah hin a dammi an tampi. Keimah ka mit hmuh zong ah hin dammi an tampi. Tuzan zong ah hin aw dam lomi nan um maw? Jesuh an tuknak vual ka damnak a si ti zum law an tuknak vual ka dam cang tiah ralṭha takin au law damnak Bawipa nan pek lai. Hallelujah. Jesuh an tuknak vual cu kan damnak si. Pilate nih cun Judah mi vialte hna ti an sinah van chanh van an hmai van chiah i fung in ka tukter i nan zaangfak lo maw ka thlah cang lai ti ka thlah lai ti ma cu lio ah cun hling luchin an rak phiar rak phiar rak phiar rak phiar i puan sen an rak aih i a lu ah hling luchin an khumh i an van chinh i mah cu a luchin he a hling luchin he cun Pilate hmai ah cun an van chuahpi ṭhan. Pilate nih a zoh i hling luchin he cun Judah siangpahrang ti cang. Judah siangpahrang ka thlah lai ti cang. Siangpahrang ka si lo a si lo. Amah le amah siangpahrang ka si tiah ai timi a si. Kannih cu Caesar lawnglawng siangpahrang kan ngei. Khapa na luatter ahcun Caesar hawi na si lai lo an ti. Pilate cu a thin a hung tuk, a thin zong a phang tuk. A van i thawh i, Judah mi vialte hna ka bia ngai u. Mah hi pa thisen hi keimah le ka tefa cungah tla hlah seh, nanmah nan tefa cungah tla seh. Pilate na chim bantuk khan khapa thisen man cu kanmah le kan tefa kan zun ko seh an ti. Cu ruangah cun mu AD 70 ah khan Titus siangpahrang nih Jerusalem hi a tuk ciammam i a dihlak in a hrawh dih, vanpang a hrawh dih. Mahka van Jerusalem temple zong hi mahka hin lam a um i lam he an rual chihmi vanpang pakhat te a tang. Cu vanpang te cu lam he an rual chih caah ṭheh awk ṭha lo lam a si caah khan cu vanpang te a tangmi te cu atu ah hin a tang. Zeiruang dah a ṭheh ti ahcun Jerusalem biakinn cu a karlak ah tlakrawh le tlakrawh lung le lung an rualnak ah khan a van ka zul ta rih u. Jerusalem biakinn an sak lio ah inn chungah thirkhenh thawng, hreitlung thawng a thang lo. Zeicahtiah remh ciami lung in an sak. Mah kha sullam a nei. Jerusalem temple an sak ah hin thirkhenh thawng zong a thang lo, hruah ah thawng zong a thang lo. Zeicah lungrepnak hmun ah an remh ciami lung in an sak. Mah cu lung le lung karlak ah cun sui an tenh. Kha unau, Satan a ra cang, na mit a ku, na mit a ku, na mit ṭha tein au. Ka chim cia cang kha. Tu lio biatak ka chim lai caah hin na mit a ku lai te kan chim cia cang kha. Ṭha tein na mit ṭha tein ralring. Jerusalem cu a tuk ciammam i a ṭheh dih vanpang te he tang i thaizing hi Judah mi thlacam ni si makha vanpang te kha an vai tlaih lai ti te hin hi maw Messiah ra ko cang ra ko cang an ti vanpang an tlaihnak kha anak dih a tlor dih. Asinain Messiah cu Judah siangpahrang si dingin vawlei ah a ra taktak caan a um te ko lai. Judah mi hna hmai a hmuih lai caan atu lio hi Gentile mi lei ah a hmai a hmuih i Thiang Thlarau rian a ṭuan lio caan si. Caan tlawmpal cu a rau ti lai lo. Atu caan tlawmpal ah Gentile mi vialte hi hnulei a chit cang lai i a dawtmi a miphun kha a hmai a hoih cang lai i thawngṭha kan chim kho ti lai lo. Baibal na rel lai i Thiang Thlarau na chuahnak a pe ti lai lo. Hla na sak lai i a sullam na thei ti lai lo. Mah lio caan ahcun thawngṭha na kawl lai nain na hmu ti lai lo. Judah mi hna caan peknak caan si cang lai. Cun mithiang lak a si lai i a rauh hlan ah hremnak a ra lai i Jesuh na zum maw ti si lai zaruk le 66 nai bet lo a si ahcun thah thluahmah atu Mizo nu a larnak cauk chung i vancung ah angkinak pi ai hrukmi van ah ka hmuh a timi ISS pawl atu an hmanthlak a lang cang. Khrihfa thattu an ra cuahmah cang. Cu caan cu a phan lai lo tiah ahohmanh nih kan chim kho lo. Cucaah tuzan caan hi lungthlen caan a si. Hallelujah! Biatak theih caan a si tuzan hi. I thuah ṭha hlah. Thaizing ah biatak thei kho ti loin um khawh si. Na lung ṭha tein i thleh. I uah hlah. Van le vawlei ah khamtu Bawipa nih khamhnak thawngṭha bia aan chimh lio caan ah hin na lungthin ṭha tein ser. Bawipa nih khamhnak in hmuhter ko seh. Hallelujah. Pilate nih cun cuti a van ti le cangka cun a nupi ti van van lau ti van ka peu ti ti an van pek pah ah cakuat a hmuh i maw Pilate mah pa ruangah khan zan khuadei it loin ka um caah rak luatter hrimhrim a ti. Unau kan Pathian nih hin mu vawleicung minung hi an i chuah sual lai ti a phan tuk caah an ihzan mang zong in dakaw a chimh lengmang hna cu. Pathian ka thei lo tiah i silhnalh khawhnak na nei hrimhrim lai lo. Bawipa kong ka thei lo ti hi zeitik hmanh ah nai silhnalh khawh lai lo. Herod le Judah le a dang vialte zong le Pilate zong nih hin kan thei lo an ti kho hrimhrim lai lo. An ihzan mang tiang in a chimtu Bawipa si. Kan Pathian min thangṭha ko seh. Pilate nih cun bia cu a ceih i kut cu van ṭawl i larnak cauk pakhat chungah Pilate a kut ai ṭawl lio an hmun ti. Ti an van tei i hika lei hin thi chuak. Ti an tei thi chuak. A rak tuk i a thlan hrapi chuak i au i unau tuzan ah hin Jesuh thihnak hi zei ah na rel lo si ahcun Pilate ti teihtu ahcun san na tlai ve te ko lai. Pilate hawikom si a fawite. Tian zan ah ka chim bantukin Bawi Jesuh hi na ṭanh lo ahcun dohtu na si. Biatak hi a dohtu na si lo ahcun a ṭanhtu na si. A karlak ah um a ngah lo. Ṭanh le ṭanh, doh le doh, cu lawng lawng um khomi si. Cycle cit bun, set bing cit bantuk si ka ti kha. Si. Pilate nih cun hi pa thisen hi nanmah cungah tla seh, nan zum ma nan duh ma ti duh an ti. Khapa kan pe an ti. Ca tial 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 i heu nan duhnak vai tuah u ti. Ca tial i Judah siangpahrang Inri Hebrew holh Latin holh holh pathum in tial Greek holh in ca tial tial ca nganpi tial i Nan lu vai tuah ti. Judah mi nih cun an hmai in van hui Jesuh cu an chuih, an bengh, fung in an tuk, a hmai an hu i fung an van pek i he Judah siangpahrang an ti. Fung a pekmi la cu an an lak ṭhan i a lu ah khur an tuk. Judah mi nih an huat bik le an fih bik cemmi te cu cilchak a si. A cil an cil an khon an khon an khon i a hmai ah phu an chak i unau hnawttu a nei hrim hrim. Bawi Jesuh a hmai ai hnawt hrimhrim lo. Thi a luangmi zong ai hnawt hrimhrim lo. Tuzan hi Jesuh cilchakmi hnawh caan a si. Ka Bawipa keimah ruangah mu an in serhsat tiah Jesuh cil an chakmi hnawh caan hi tuzan hi si. Hoi dawt nai tim kho ve lai maw? I ruat. Vailamtahnak le cun a vailam te cu ai lak i an kalpi. Kalay pan in an kalpi. Hika zawn a phak ahcun a celh ti lo i a tlu. Ka zawn a phan i a tlu ṭhan. A naih tein a tlu ṭhan i voi thum a tlu i a tho kho ti lo. Cu a tho kho ti lo tikah Sairin khuami Simon kha lo ah a kalmi pa amah duh a tlungmi pa kha an tlaih i a vailam an chawnter i loruh tlang a phan. A van a ṭha taktak. Nung lio tein Jesuh vailam a chawngtu pa Simon cu a van a ṭha taktak. Tuchun ni caan ah kan nung lio tein aw Bawipa rian kan ṭuan hi mi van ṭha kan si cu. Atu hi ka vailam put caan cu a si cu. Ka zul u, ahohmanh a vailam put in ka hnu a ka zul lomi cu ka mi si awk aa tlak lo. Bawipa nih rian a kan khitmi te kanmah tawk te pu cio hna usih. Kan vailam put in Bawipa hnu zul cio tuah usih. An van phan i hi pa hi duhmak a si. Dedicate timi cauk chungah um. Hi pa hi duhmak a si. Hi pa hi titar a si. Hi pa hi an van thlai i an thlai le cangka te cun thi u pul u a ti chiat a serh hna i cu ruang cu mi hi tlang hi a min ah chiatserhnak tlang an ti phahnak kha si. A van au cuahmah tikah a tanglei in nangmah misual pa aw kha Pathian nih a thei lo, au len hlah, na thi cang lai khah an ti. An zeihmanh poi lo. Hi pa zong cu ṭhiamṭhiam. Nangmah aw Bawipa nih thei lo an ti. Hi pa hi Bawi Jesuh Khrih cu a vailam hram te ṭhu ko taklawng te ka zul u. A angki cu voihfung ah an zuh i a hnipuan cu an i ṭhen. Tlangval 33 a ningzah a fah lak siling te taklawng bakin chia i a vailam hram te ahcun ningzak bu te cun a ṭhu ko. Hling chin zong an phoih piak lo. Tlangval pa cu khi pa khi that an ti. Ka that ngam lai lo a ti. Zeiruangah? Anih cu mithi a thawhter khotu khuachia ṭhawl i a bia Pathian nih a ngaihmi pa si. Kei cu ka tawk ka that lai lo. Nan duh le nanmah that u ti. An ral bawipa kha a lau tuk i zu va lau an ti. Zu vialte lakah zu thaw bik kha burbuk phen ah an dinter an dinter an dinter i na tha cun na, na min a thang lai an ti phaisa an pek chih that ko an ti he an forh an forh i ri cikcek in zu an ritter hnu ah khoi that ning a ti. Jesuh cu a ban in tlaih i a vailam cungah cun ihter i thir cun a khenh thluahmah i zeital a ka ti hnga maw tiah a ruat len nain kan Bawipa nih awn au lo tein a hmul an mehmi tuufa tuuno te bang ai chit ko. Kaa khat te hman a on lo. Bawi Jesuh Khrih a thih hnu kum zeimawzat ah khan Jesuh thattu hi hodah si tiah Jerusalem ah inquiry an va tuah i mah hika hin an kal i Jesuh that nan mah nih nan thah an ti kan thah lo caah pei Pilat kan kuat kha an ti. Pilat zung ah cun sungphet chet an zoh, decision an tuahmi Biakhiahnak an tuahmi kha an va zoh. Jesuh thahnak kong biakhiahnak um lo. Herod nih ta thah ko lai an ti. Herod zong nih a that lo. Pilate a kuat ṭhan ti si. Asia Jesuh cu aho nih dah thah? A tanglei bik ah an ṭialmi cu Jesuh thattu cu zuri an si. Ka zul u. Sen kirker ten nan dihlak in nan dihlak in chim lomi um hlah. Sen kirker ten an tlen i dolh ah nal ngai dawh a simi zu khi va zoh hlah. Zei ruangah tiah cun Pathian Fapa vailam i a thattu si caah seh. Zuding chungkhar ah Jesuh a bawi bal lo. Tuzan i zuding fapa a ngeimi hna, mi vanchia hna. Na vanchiatnak hi van ṭhat ah Bawipa nih in thleng ko seh. Zuding chungkhar ah Jesuh a bawi kho lo. Lairam khi zoh sawm thongkhat zariat sawmkua le kumkuan Khrihfa phung cu a lut cang i Khrihfa kan sin ah zei can na si makhi Lairam khi zoh law patung paohpaoh khi zakhat ah 80 cu zu ding an si. Nihin Lairam a dam lonak cu America le ramdang vialte nih kan har ruangah bawmhnak rel cawk lo an pek hna i atu ah in phaisa rel cawk lo an ngei i atu hi zeidah an tuah nan thei maw? An i that cuahmah ti thawng cu nan thei ko lo mei? Maka zeidah si? Zu pei si cu. Pathian fapa zong a thah, fapa duhnung le fanu duhnung zong a that cuahmah mi cu kan ralpa Satan hriamnam lakah a ṭha bik cu zu si. Ka fale zu ding pawl hna ṭha tein ngai u. Na hawikom he biar palang nai hun i nuam sul na ṭhut ah khin Jesuh thahnak hriamnam a si ti kha philh hlah. An mihring si cun Jesuh thah hi an ngamh lo pei. Lungfim te cun an that ngam lo dakaw. Asinain zu an din hnu ahcun ṭih an hngalh ti lo cu. Nihin ni caan ah hin aw, zuding chungkhar ah Jesuh a bawi lo hi na techin fapa zong nih thei seh. Na miphun zong nih thei seh. Chung takhar i zuding zong um. Pa farual zong hmunkhat i zudin. Zu lo hi man um kho hringhran lo Laimi. Cucaah tuzan ah Jesuh min in kan chimh. Ṭha tein ngai. Tuzan ka chim hnu i zudin na hmuh si ahcun na san zong sau lai lo. Chim lo in rak um i selaw a poi lo. Kan chim cang i na theih ko buin na tuah si ahcun Bawipa nih a theih lai cu. Zuri pa nih cun a thlai i a khenh i khor ah an van thlak i anih cu a khenhmi si caah khan din tein thlak hri nan tlaih i vawlei in van chit i Judah mi vialte nih kha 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 nan hna i phit u nan hna i phit u an cu chiat an serh hna cun a tling taktak Pathian nih aw a theih an ti. Cun a cangka cu thlup thlep an hna an i phit. Judah mi vialte an hna an i phit. An hna an i phih lio ah khan Bawipa nih biachim hram thok. Bia chim mi zeiti? Ka pa zei kan tuah ti an hngal lo, an sualnak ngaithiam hna ti ai. Kan Pathian min thangṭha ko seh. Luruh tlang ah voi khat te hmanh a thang bal lomi awdawh te Bawipa nih a van chim i ka pa zei kan tuah ti an hngal lo ee, an sualnak ngaithiam hna a ti ahhin van mitthli rial ti bang a rung luang i siamsiam tein ruah a sur i vawlei mi nih cun ee zei kan tuah ti an thei lo nain van mitthli vancungmi nih an run ṭahpi. Vawleipi hi ai hnih ni thlaankhar ai hong i mithiang an tho ṭhan i Jerusalem khua chungah an i thok i Jerusalem biakinnpi a lu na taw tiang a puanzarpi cu a tlek i Cuticun vawlei ah hin ee Judah mi nih zeidah kan tuah ti an hngalh lo lio ah ka pa kan sual an sualnak ngaithiam hna mu zei kan tuah ti an hngal lo timi bia nih cun Pathian thinlung le vancungmi vialte hna van le vawlei vialte an hinh dih. Tuzan caan ah hin aw luruh tlang a lung ai thleng bak ko. Chiatsernak tlang cu aw nihin ah tlang dawh bik ai cang. Vailamtahnak an thlaimi pa te titer tipil zong a ing ve lo veikhat te zong ai pum ve lo zeihmanh a tuah bal lomi biakinn ah thawhlawm zong a tho ve bal lomi Jesuh ka hram te ah um i hi pa hi Messiah si a ti i a hawipa nih a van serhsat i Messiah na si ahcun nangmah nangmah i ṭhum hen kanmah zong kan khamh a hon ti lio ah anih nih cun ka kawi dai tein um ko nang le kei cu kan sual ruangah pei kan inn cu anih cu sualnak a nei lo ti sualnak a nei lo ti tiang kha cu mi bia sawsawh a van betmi zei ti dah tiah cun ai ka pa keimah misual pa zong hi mu hong ka philh ve te hlah mu a ti na pennak na phak tikah hong ka philh ve te hlah mu a timi bia nih khan Jesuh thinlung vialte a lak dih kan Pathian min thangṭha ko seh tuzan ah hin ka pa ka philh ve hlah mu kan ti kho hnga maw misual pa na ngaihthiam bantuk khan e na ka ngaithiam ve lai maw pa tiah na au kho ve hnga maw Au duhnak lungthin na ngei ve maw? Anih hi ṭhatnak pakhat a ngei lo dakaw. Tipil zong a ing lo, thawhlawm zong a tho ve lo nain a van ṭhatnak cu Jesuh nih a van lehmi cu nihin ah in ee Paradis ah keimah he kan um ṭi lai ti. Kan Pathian min thangṭha ko seh. A thih ni kha he a van luh ni a si cu. Tuzun tuchun ni chan ah Jesuh dawtnak na van zumh le cangka te hin aw thlan na van luh bak ah khin dong van innka an hon colh cu. Piangthar vialte cu kan thih cangka van innka an hon cu. Piangthar lo cu thih cangka hell kutka an hon cu. Tuzan ah nangmah ca khoika innka dah ai hun ve hnga cu. Jesuh nih a bia cu a peh lengmang i a dihlak cun ka chim lai lo i ka pa zeicahdah na ka kaltak a ti. A kaltak lai hen ta a fapa cu fapa in a hmu ti lo i a ral in pei a hmuh cang cu. A chungah cun pei sualnak cu a khah cu. A fapa a zoh duh ti lo ahcun ahodah a zoh hnga? A fapa a zoh duh ti lo in a kaltak ahcun ahodah a zoh hnga ti nan ruah? A fapa a zoh duh ti lo caah a zohmi cu aw misual nangmah le keimah tu kan si cang cu. Sie ka ti a hal a ti. Mu cu sal ral lakah cun a hon ti ka pe hna seh ti. Ti thiang hei pek awk a si ko mi cu ti thur a thur taktak mi ti cu an van hnu an van hni mi a kaan hon tu nain a dawp duh lo ti. Unau ka van duh tukmi bia cu minu na pawngah na fapa um kha a ti. Maka ka hau si tiah cun Johan a si. Jesuh hi mu me e tu phe e kuai unau a nei tampi nei. A unau nih khan vailamtahnak hram tiang an zul ngam lo. A rak zul ngamtu cu zultu Johan kha si. A nu Mary kha a ban ten ai pom i ai tlaih pah i Mary a ṭah ah khan a hnemh pah i a bawipa cu a mitthli kurkur a luan ah a zoh pah i ai ka bawipa cu ngai cu a ti a kut a hler pah khin nu Mary nih cun ka fa na ngakchiat lio na chuah hlan i mang ka hmuh lio le vancungmi bia hna ka ruah ahcun hi lai hi cu ka ruat lo nain mu ka fa ka zoh kho lo. Cathiang kan rel cang bantuk khan an rak ka chunhmi keimah kha an ka zoh lai i nu nih a fa ngeihchun te a ṭah le fahniang a ṭah bantukin an ka ṭah lai timi bia kha hong tling cuahmah cang. Nu Mary cu a ṭap thluahmah i nu vialte an ṭap i maw Bawipa kan tuar cu ngai cu an ti an hramh len nain san a tlai lo. Jesuh nih cun minu na pawngah na fapa um khah maw mipa na pawngah na fanu a um kha a ti i cu zan cun nu Mary cu Johan sinah a pem. Kan Pathian min thangṭha ko seh. Biatak ruangah paral ṭha hi cu aw fuhpat an tlak bak ko ti. Bawi Jesuh kong ah pa ralṭha, biatak ruangah a ralṭhami pa hi cu bochan an tlak bak ko. Sui ngeimi nakin ngun ngeimi nakin biatak ruangah ralṭha hi bochan tlak cu an si. Kan Pathian sunparnak co ko seh. Nang ta tuzan ah hin Jesuh na hngalhnak ruangah hin zeitluk dah na ralṭhat ve cang? Sifah hna hi na ngamh ve maw? Sifah hna le nunnak liam hna hi teh na ngamh ve taktak maw? Kai lim cang a ti. A donghnak ah Lai holh in kaa lim cang a ti. Holh dang cun a dih cang ti si cu. Mirang holh in it is finished an ti. Mirang holh zong ka rem sasai lo, Lai holh zong ka rem sasai lo. Ka van remmi cu Kawl holh a si. Kawl holh in a kheng tuk ka ti. Zei ti? A hmuh pibi. Zei hmuh? Miding hmuh maw? Zei hmuh? Eden dum i Adam nih a pa nih tuah hlah a timi thingthei na ei lai lo tiah a ti a hngalh ko na natein a nupi bia a ngaih ruangah thingthei a ei i cu pa ruangah cun vawlei mi vialte sual lo kho lo in a kan umter i tinṭan kai hau loin misual ah a kan canter i cu sualnak man cu thihnak a simi kha Jesuh nih a lim cang caah na sual ruangah hell na tla ti lai lo tiah thawng kan thanh. Hallelujah. Zuding nan um maw? Mifir nan um maw? Nupa sualnak a tuahmi nan um maw? Nizan tiang ah nan um ko lai ee. Kha na sual ruangah hell na tla lai lo tiah kan chimh. Zu na din ruangah hell na tla lai lo. Hell na tlak lainak cu Pathian Fapa nih a inmi nganfahnak vialte hi zei ah na rel lo ca khan hell na tla lai. Hell a tla ding na si caah hi hnu pin lei ah hin cu bia na theih hnu in na zumh lo si ahcun a hlan nakin na sual deuh te lai. Ka zul u. Biatak kha an cohlan lo caah Pathian nih sual ṭhawnnak kha a thahhnawh hna i a hmaan lomi kha an zumh. Cu biatak cu na cohlan ti lo caah hin tuzan ah biatak theihter na si i na cohlan lo thaizing in na cohlan lo a fian a si ahcun na sual chinchin cang lai. Pathian zong nih dan an tat ti lai lo, nun zong an chim lai lo. Zeicah? Hell ah a bung in na thoh te lai. Piangthar vialte hna, tuzan ah Pathian bia zummi vialte hna, nang cu sualnak onh na si ti lo. Sual na tuah ahcun Bawipa nih nun an chimh cang lai. Zeicah? Mi vialte bia a ceih tikah i tel ve hlah seh ti an duh caah a hlan kan in Bawipa nih an chimh. Sualnak hmete na tuah cun a hmet ning in ngan deuh cun a ngan ning in Bawipa nih nun an chimh. Ka zul u. Ka dawtmi ka fa cu fungfek in ka tuk tawn. Chimhhrin lomi fa cu fa taktak an si lo. Kha Pathian nih aan chimhhrin lo ahcun na sual na hngal ko nain aan chimhhrin lo ahcun elo hell tla dingah a cica zuahmi ka si ti hi i theihphian awk bak a si. Sinain sual na tuah in zeimaw ka ten Bawipa nih aan chim ahcun elo Pathian fa ka si. Bawipa nih pei a ka dawt hi tiah i fian bak a cu. Bawipa nih theihfiannak in pe ko seh. Sie. Mi hihi atu ka chimmi hi Mirang holh in how zeitindah Jesuh a thih? Mai hi Bible ca a relmi paoh nih an theih. Vawleicung cathiammi paoh nih an theih. Zeitindah Jesuh a thih? An theih. An theih lomi cu zeidah an theih lo tiah cun huai zei ruangah dah sualnak a ngei lo an ti ko nain a thih huai kha zoh kha a biapitnak bik cu cang a phira cang lai hihi Bawipa Jesuh si Hihi nang le kei kan si. Vawlei cung i zung ngan bikbik amah chan lio Roman Empire, Nemawun Empire an timi vawlei cung uknak i biaceih thiam bik, cun mi hrem a thiam bik, mi thah a thiam bik mi hna, upadi a thiam bik mi hna nih a bia an ceih i a sual lo ee an ti. Hi pa zong nih sual lo ee ti. Sual lo ee ti. Bawi Jesuh a sual lo a titu hi pasarih an um. Pazizat kha chinchiah. Pasarih lakah pahnih khamhnak an hmu i panga hell an tla. Pasarih cu ho? Tlangbawi nih sual lo ti pakhat, Pailat nih sual lo ti pahnih, a nupi nih sual lo ti pathum, Herod nih sual lo ti pali, Judah Iskariot nih a sual lo a ti panga, hi pa nih a sual lo a ti paruk. Vailamtahnak i a hnak i a sawhtu pa nih khan a sual lo ti. Vailamtahnak i a hnak i a sawhtu pa nih pup a sawh i ti le thi an rong luang ciammam i culak cun vawleipi a hngilh tikah khan e Messiah si a ti a fei a chiah bak i cu thi cu a pahuan a dot a donh bak. Jesuh thisen cu a lak in vawlei ah a luang lai lo tinak si cu. Donh bak. Cu tikah cun khapa kha zoh hi Herod hell a tla, Pilate a tla, Judas Iscariot a tla, Pilate nupi a tla, Pilate nupi hoi hna cu inn chungah a vong lut i Pilate cu Jesuh cu na luatter ko lo maw tiah a ti. Ah, nu fafa nih na biaceihnak ah na sai lo cu rawl ka pe ti. Rawl ka ei lai ti lio ah khin zan ca kan kuatmi kha na hmu ma? Jesuh cu na thlah ko lo ma? A van ti. Nu fa fa nih ka biaceihnak talak an ti lo ma ti a cabuai a leh i na Jesuh cu ka thah tiah a ti Pilate nih. Cu le cangka cu shock a ngai a therh i ma cu a therh lakah cun elaw kan nu thi ai lai ti a van pom i a ban tein nute ka bia ngai vei mu Jesuh kan thah lo ahcun bawinu an in ti ti lai lo cu a ti. Bawinu an in ti ti lai lo cu a ti bak khan a zawt a dam. Jesuh thah kha hna tla. Tuzan caan a chim kan duhmi hna cu voi khat pokhim ruah le voi khat ṭhutdan ṭhut ruah hin dakaw Jesuh kan hlawt tawn cu ei. Pilate nupi hawi hi kan lo tuk cu. Hi pa hi khamhnak a hmu. Vailamtahnak cung i Jesuh a hnak a sawhtu pa khamhnak a hmu. Sie kha zoh cang. Pilate nih sual lo ti, Herod nih sual lo ti, tlangbawi nih sual lo an ti. Sinain an luatter kho ma? An luatter kho ma? Luatter kho lo. Zei ruangah? Huai. Cungnung bik Pathian zung nih sual a phawt cang caah khan kan sualnak vialte a phorhter cang caah khan mah kha vawlei nih a hal ti lo ve a sual lo nain vei he a thi an ti. Pathian zung nih sual a phawt caah vailam ah an thahnak si. Cu ve bantukin cu ve bantukin nang le kei cu mi nih misual an kan ti lio ah Pathian zung nih na sual lo a kan ti. Hallelujah. Ka zul u. Sualnak hi zat rem ruam. Thangpin sualnak hi zat rem ruam. A hon zultu cu kan phu kan tawk lo pi. Laksawng na sual lo ti biakhiahnak a si. A hau nih biakhiah? Hau nih biakhiah? Pastor nih si ma? Na nu le na pa nih si ma? A si lo. Van le vawlei uktu kan Pathian nih tuzan ah sualnak mihi vialte na ngeihmi hi Jesuh vailam thihnak ruangah na sual lo tiah Bawipa nih an ti. Hallelujah! Na zum ma? Na zum ma? Thawngṭha chim cu mah cucu si. Sualnak hi vialte a hon zultu hi Kan phut lomi le kan laksawng kan ṭuan lo le kan thawh lo. Ka sok zong kan sok ve lomi Pathian bak nih Fapa Jesuh a thih le cangka te khan mi vialte cungah na sual lo tiah vawlei ah cawng a cang i sualnak vawlei cungah hin sualnak vialte Fapa ah khin dih cang i kan sualnak hi zat ruampi hi a kan hmu ko na hin ka fadawt a kan autu cu kan Pathian a si. Ka zul u. Sualnak hi zat remruam ngaihthiam a simi pa hi zeitluk in dah aa lawm? Na lawm ma? Na lawm ma? Na sualnak ngaihthiam a si hi nai lawm ma? Zungzal nunnak na co cang lai hi nai lawm ma? I lawm hen. I lawm hen. Amak tuk e khuaruahhar si. Kha hon hrawk ta ka fale pakhat ten hi hon hnot ta tu pakhat nih. Vancung kong cawnpiaknak caah tahchunhnak kha a hman tawn hna. Tahchunhnak pakhat te ka chim lai ma cu a point bak a si. Ma cu point te na on ahcun Sinain na thluak lawng in on in na nun nih on lo a si hoi lo cu ei. Thluak i thiam i nun nih thiam lo kha a um kho ngai tu chan mi cu pianthar hi bai hat in nan thiam dih. Pianthar hi i bai hat awk a ṭha lo nun a si. Nun a si. Mah hi a min ah Pu Bo a si. Pu Bo cu nan um ma? Nan um ma? Um lo te nan um ahcun nan capo sual hnga ti bia kha si mu. Mah hihi valpak le lengkawi an si nan um ma? Te hi lengkawi hi valpak. Kha ngai ṭha tein. Mah hi Pu Bo a si i pahmei si amah lawng. Um mah hi a inn si. Khual a tlawng. Khual a tlawn karah valpak le lengkawi hi nungak tlangval aa duhmi an si. A inn ah hin anmah lawng an riak. Anmah lawng an riah caah khualtlawnnak in a rong ṭung i mi nih na inn a thur ee an ti. A thur ma? Ha? A thur. A thurmi cu ti zoh awkah hin a thurmi khi si ma? Zei dah si? Sie, aho thinlung ah? Sie pu bo a thinlung ma cu cin man tuah ti aw. Ka nawn hna lai ti si cang. Ma cu cu kin mak hi lai lei ah ummi si cu, a taktak ummi si cu. Tlangval nungak pawl kan chimh hna. Nan nu le nan pa um lo karah nan nu le nan pa ihkhun ah tlangval nungak na riahpi sia cun a chia ma kha. Nu le pa chan tawi te thihnak si. Ṭha tein vai ralring ma kha. Nu le pa ihnak ah sual phung si lo. A zarh mi si ma kha. Cun Bible nih ti ka zul u a pa nupi a sualpi mi cu thah siseh maka thah seh te minung nih an thah lai ti dak si lo Pathian nih thah ngah lo ma kha a chia kha pu bo cu thur i kha taza cuai ciamam hna i valpak le lengkawi nih cun vokpi kam kha an i ken i a inn cu an rak thenh inn thenh ti tikah a inn cu thin hnawh hau ma na lungthin pei a thur cu te hrai kha ṭawng na dinter lai ma dinter lai ma zeitik ah dah thian ha zeitik ah dah thian vok a thih tikah khan a inn kha thiang ti si lo mei mah hi hlan lio kan nu kan pa chan ah a um bak mi si mah hi taktak um mi si cu lawng si lo ka zul tau ka zul u cu ve bantukin Judah mi nih Pathian lung an ton tawn kha hlan lio Judah mi zong nih Pathian hi hi nawlbia mah hi Pathian Nawlbia kha an buar tikah laileng maw tuufa maw an i ken i an thah i tlangbawipa kha hika han khaling an khih, hri an khih i hmunthiang bik kha a va lut i rai a va thawi i a raithawinak tukawng kha a hna um lo a ke a beumi si ahcun tlangbawipa kha Pathian nih a rak thah. A rak thah caah khan va lak khawh si lo caah a hnu in an hnuh. Makha an hmuh caah khan kha hmun thiang kha zapi luh khawh si lo, tlangbawi lawng luh khawh si. Hmun thiang bik kha. Ma cu ca cu a nung ma nung lo tinak ah hri an va hnuh tikah ka nung ko tinak ah khaling kha rak thin tawn. Khaling te kha. Ma khan a tla a raithawinak kha a cohlan piak si ahcun misual pa cu tlangbawi pa thi ahcun misual pa kha lung in cheh thilak in. Mah kha a si caah an ṭih tuk. An ṭih tuk i tlangbawi pa kha a raithawinak cohlan a si piak ahcun a ra i misual pa a rak ṭapmi cungah khan a lu a kut a chuan a lu cungah a kut a van chuan i a timi cu shalom. Mah cu shalom a theih le cangka tein mitthli hlun kha mitthli thar nih hon thlen colh. Sualnak mitthli kha lawmhnak mitthli nih a thlen colh. Mah khan inn ah an ṭin. Asinain an va um i an sual ṭhan tikah tuu hau hoi, caw hau hoi tikah a za lo. Kha cucaah cun ka zul u. Cucaah cun caan hmanung bik ah cun cuti cun si ti loin Pathian tu nih misual kha a rong rem kha. Misual nih Pathian rem cu miphung si cu aw. Atu cu Pathian tu nih misual kha a rong rem. Amah Pathian bak nih hin fapa a ron thawh i vailamtahnak cungah van thlai i rem. Cucaah an sualnak le palhnak vialte cu senduk bak ding sehmanhsehlaw hawhra bantukin thianter. Ka zul u, nan sualnak cu senduk bantukin sen hmanhsehlaw hawhra bantukin ka thianter lai. Lai si lai mu ma kha. Isaiah si caah lai a hau cu. A thianter rih lo cu. Atu cu thianter lai ma cang? Cang. Cucaah Jesuh thisen cu mekan a luang ciammam i a hnak in luangmi thisen nih cun an sualnak le an ṭhatlonak vialte cu lo phut tawl ko. Tu hmul bantukin var, hawhra bantukin thiang, misual thiang ci. Si ko lo maw? Jesuh thisen cu a luang i an sualnak vialte cu a ṭawl dih. A ṭawl maw? Ṭawl maw? A hmaan maw? A ṭawl ko timi na kut thlir tuah. Thlir tuah. Nan fim ngai te. Sinain nan thlir ngam lo bia sia tu a pemh lo mi nan um ko nan mit au in ka thei ko. Mah hi ti hin dawkaw piangthar lo paohpaoh nih Jesuh thisen kha mah ka hin an luanter cu. Mah ka hin an luanter i hika hi a ṭawl ti an ruah cu. A ṭawl ma? Pakhat pan cu zeitik dah ṭawl ti Bawipa nih kan hman kan misur hang tam nawn kan din ma kha a tlek phut ko hi ti cu. Misur hang cu a tlek lai ma? Kan sualnak cu a tlek lo. Mah ka lei hin a luang lo. Jesuh thisen cu khoika dah luan? Khoika? Pa thinlung ah. Pa thinlung ah. Ka zul u. Kan leiba ṭialnak ca cu vailam cung i a thihnak thawngin kanmah dawntu si ti lo dingin a hlonh. Han a hlonh. Khrih nih a kan ṭawlpiak cang si lo mei? Vailamtahnak thil ka pa thinlung chungah misual tiah ai ṭialmi kan sual leiba kha Jesuh thisen nih a ṭawl i ka zul rih u. Amah thi thengte kha aa ken i hmun thiang bik ah khan kan sualnak ruangah voikhat ah zungzal ca in aa pe. Hallelujah! Hmun thiang bik cu pa thinlung kha si. Hmun thiang um lo vawlei cungah. Hmun thiang bik cu pa thinlung si. Cu pa thinlung chung i kan sual misual a ṭialmi kha a ṭawl dih cang i misual timi ai ah ka fa ti. Pathian bia ai thleng ka fa a kan ti. Cucaah hlaphuah thiamtu pa nih tihin a ti. Kha van sa tuah u. An sualnak le ready sa. An sualnak le palhnak vialte ka ngaihthiam cang hna lai. thiam cang hna lai. Annih caah ka fa thi, ni caah ka fa a thi tiah Pathian nih ti. Pathian nih a ti. Hau nih dah ti? Aho nih? Pathian nih an sualnak le palhnak vialte ka ngaihthiam cang hna lai. Annih ca ka fa thi tiah Pathian nih ti. Hallelujah. Philh kho lomi sa philh kho lomi ka sualnak nih a ka ṭihter lai lo. A sung thi a chuakmi thawngin ngaihthiamnak ka hmuh cang. Hmuh cang ma hmuh lai? Hmuh cang. Bawipa nih an ngaihthiam cang te kan chim. Maw khuaruahhar sa Maw khuaruahhar tiva a luang a kan khamh bawi chungin van phak tiangin ka hla ṭha cu thi sung thletmi a si. Hallelujah. Kannih cu hi thisen hla lawng hi kan hla si. Pathian dawtnak hla thiang, bia thiang sullam an nei tuk ee. Unau, na lung fiang maw? Na zum maw? Hihi phuah chommi bang um lo Bible ca chung lawng te kha na fian khawh ding in kan chimh mi si. Na rel lengmang mi kha a tawinak in kan chimh. Cucaah Saphuah thiamtu pa nih zeiti sari tu ngai hmanh u sa ngai hmanh u Pathian dawtnak cu khuaruah har ngai a Pathian fa misual hmanh hi Pathian fa ah misual a kan canter dah ngai. Hallelujah. Canter dah ngai. Za. Pathian fa ah misual hmanh hi a kan canter dah ngai. Tuzan ah Pathian fa na si cang tiah kan chim. Hallelujah. Ka si rua lo tiah i ruat hlah. Na lunghring hlah, na lunghring hlah. Nangmah na ziaza kha i zoh hlah. Nangmah lei kam kha zoh hlah. Nangmah cu thaithaw ei hlan zong na ding lai lo. Thaizing zong na tho lai i na lungthin zong a ṭha lai lo. Asinain na din lai lo a hngaltu kha kan Pathian a si. Na ṭhat lai lo a hngaltu zong kan Pathian a si. A hngalh ko bu te khan a fapa in na nunnak cu aan khamh cang i Pathian fadawt na si cang. Hallelujah. Pathian fadawt na si ahcun zei bantuk dah na um lai? Ha? Rocotu ding bantuk in um awk si lo mei? Pathian fadawt kan si ca dawtmi bantuk in na um. Sia le sin um bantuk in na um. Zia mi lo lak bantuk in na um. Sal tlaihmi bantuk in zia na um. Dawtmi zalong tak in pei Bawipa thangthat ding si cu. Hallelujah. Thangthat kho lo in zei nih a kan tem? Zei nih dah kan ha kan hnawh? Zei nih kan ning a kan zahter? Pathian fadawt sin lakah zia na ning zah? Hallelujah! Na sualnak nih in ṭem tawn hlah seh. Na tuah sualmi nih na ning in zahter hlah seh. Tu hlan na sualnak vialte Bawipa nih a hlonh dih cang. Tu zan ah mi thar te Bawipa nih an pek cang. Hallelujah! Na min thar cu Hepzibah sie. Hallelujah! Na min thar cu Hepzibah, na lennak ram cu Beulah ram. Bawipa lennak ram. Cu ram cu Bawipa nih an lenter cang. Kan Pathian min thangṭha ko seh. Hoi dawt, na lunghring hlah mu. Na lunghring hlah mu. Zum loin maw um um cicet lai ci. Pathian dawtnak si. Kha cu vial si thaizan ah kan pe ṭhan lai. Biakam thar a si cang caah khan a sunglawi chin lengmang lai. Thaizan kan cawn dingmi hrimhrim hi a biapi tuk. Tuzan ah nai fiang nain thaizan na rat lo si ahcun na hna a ngam ṭhan lai lo. Na lungthin phang lai. Thaizan ahcun na lung a fiang bak lai, na lung a pem chinchin lai. Kha si le tuzan cu pumpeknak kan tuah lai. Pathian fa simi paoh nih cun Bawipa hmai ah Bawipa kan thangṭhat awk si ko. Asinain mi dir sawsawh.